haksatna uh pen tui ahi ve. Ahi hang a Pasian in suahtakna pian, na lamdang piansak te tua tui mah in ah amau kek. Tua na khatvei tak ciangin ah i galte cih khong, haksatna cihte tungah i phun loh ding. Pasian in na hong sem le pen tua i haksatnate, i galte mahmah in ah eite a dingin ah nuntakna hong pia thei, hong kem thei le hong cing hong kem thei ahih manin tuni-in ah i galte, hong phunsante zong, hong hotte, hong mudahte zong in ah, hong gal, hong langpante peuhmah tuni-in ah i huat khak loh ding a, i phunsan lo a, i samsiat het loh ding pen a thupitna pen hi tak a hi. Hello, vekpi in ah damkim ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah zong Topa in ah hun nuam hun pha khat pia in ah ama thu le late khatvei sinkhawm kik thei ding manin ah tua hun hoih hun pha hong pia le nuntakna hong pia, cidamna hong pia i Topa tungah minthanna le pahtawina om tawntung ta hen. Tuni a za ngai khempeuhte tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a i sin ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh San Tuipi tungtawnin cih thu tawh sinkhawm ding hi hang. A masa in ah i pai ma in ah i sim ngei zel mah bangin Topa kammal Lai Siangtho mun mun khat sim ding hi hang. Koi tak kimu thei hiam cih leh Paikhiatna lian 14, tang 13 le 14 sungah kimu thei hi. Moses in mipite kiangah, lau kei un, om hithiat unla, Topa in tuni a note ading a hong sepsak ding ama hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cih leh tuni a na muh uh Egypt mite na mu ngei nawn kei ding uh hi. Note a dingin Topa in gal hong dosak ding a, note na dai hithiat ding uh hi, a ci hi. Topa in ah i nuntakna gal hong dosak ding hi. I kisap pen bang hiam cih leh dai hithiat ding. Topa in nasep ngak hithiat ding. Complain se lo ding. Mi khong sutuahtuah se lo ding. Mi tungah zong a hoih lo sem se lo ding. A hoih lo ngaihsun se se lo ding. Gualzawhna taktak, Topa i dosakna, Topa i mai a pai a Topa in hong dosak ding deih leh Israel mite bangin ah Topa thupiak mah bangin ah dai hithiat ding a, Topa in ah na khempeuh sepsak ding hi ci-in ah masa pen hong gen nuam ing. Topa in ah Israel mite Egypt gam panin ah a hotkhiat a kipanin ah bang amaute tungah warning ci mai ni maw, bang gencianna na nei hiam cih leh, note lamkal ah zong si thei ding. Tak ciangin ah mite in zong note hong do ding. Note zong haksatna tampi tak tuak ding. Tak ciangin ah sihna zong tuak ding hi teh ci-in ah hi tak hong gen a hi. Paikhiatna lian 4 sung mahmah i sim tak ciangin ah tua threat a cih mate, hamsiatna pen bang hiam cih leh Pharaoh inn sung le a thu um lo mi khempeuh, Pasian thu zui lo mi khempeuhte tungah sihna, tapa u pen a ganhing a piang masa pen pen sihna nei ding hi ci-in ah Topa in ah a genkholh khitsa hi. Tua banga sihna, Topa i hamsiatna i ngah loh nadingin ah Topa in ah na tampi tak a gen khitsa hi a, Pasian in ah bang Israel mite tungah a gen hiam cih leh, note in upna nei in ah, ci maw, upna nei in ah tua paikhiat theih nading a kong thupiak ahi Paisan pawite hoihtak na bawl ding uh a, ci maw, Paisan pawi ah bang ci ding, a paikhiat ding uh tak ciangin ah tuuno go ding, kel go ding in ah a sisan pen kawmbang tungah tat ding, tua a tat khempeuhte, tua upna nei khempeuhte in ah Egypt gam panin ah na suakta ding uh hi ci-in ah gen a, Pasian in ah mate tua banga haksatna tampi tak a tuak Israel mite a hotkhiat nop tak ciangin ah zong koi banga paikhia thei ding cih gen maw, a mawkmawk a kipaikhia thei lo. Mate mihingte nuntakna pen na khat i neih leh na khat i piak kul cih mah bangin ah Topa in ah zong hih banga note samsiatna na ngahna gam panin ah na paikhiat nading uh kei man hong honkhia ding hi. Ahi hangin ah upna nei uh. Upna cih tak ciangin ah Pasian cih khempeuh zui ding cihna hi pah lel a. Maw, Pasian cih khempeuh zui ding. Pasian in ah suk pai un, to pai un cih leh zong pai ding. Bang hang hiam cih leh tua pen eite thatang tawh sep ding hi nawn lo. Den a i gen mah banga Pasian in hong sepsak ding hi ta ahih ciangin ah ama nungzui a, Pasian in ah hong sawl bangbang a i pai nak leh ama nungzui hi pah lel a. Pawlkhatte in tu-in ah Khristian piang khin in ah nek ding dawn ding, tan ding cih khawng tak ciangin ah tua ci ding, tua ci ding cih khawng pen sepna tuat pawlkhat kiom lai in ah tua pen sepna hi nawn lo. Jesu Khazih sungah eite kipia upna tawh ama nungzui ding a i kiciam tak ciangin ah tua suk pai ding, to pai ding, mate gal do ding i cihte pen bel ei sepna hi nawn lo. Tua upna hang a Topa makaihna tawh kipaito hi cih pen zong a thak a i tel toto ding thupi mahmah hi. Tua manin ah Topa in ah upna nei un ci phapha maw, upna nei un la manawt un cih pen bel Topa in ah Israel mite tungah a gen ciatciat, a gen det thu hi a. Tua tak ciangin ah amaute hong paipai, hong paipai in ah Israel te pen Egypt gam pan a hong paikhiat a masa pen in ah a tuah uh pen bang hiam cih leh San Tuipi ah amaute in ah haksatna hong tuak uh. San Tuipi ah haksatna hong tuak pah malam uh ahi ve. Pen Topa in a patna ah a gen khitsa Piancilna lian 4 masa lamah maw, note in ah na paikhiat uh tak ciang haksatna tuak nuteh. Tua haksatna a tuahna pan a Topa in ah na hun kha, tua panin amaute suahtakna ngah in ah gualzawhna la sa hi cih thu hi. Topa in ah hong teel khit a, upna tawh i paikhiat khit nak leh tua haksatnate lakah kibual lo ding cih thu om lo. Topa in hong paipih ding hi mawk a ve. Tua sungah Topa in hong gensa thute, tua cih ding, tua cih ding cih thute tawh eite pai to, Topa in eite hong gumkhia toto ding hi cih pen tuni in a tawpna ah Topa tawh gualzawhna la sa ding hi hang cih pen eite in i up ding thupi hi. Egypt gam pan a hong paikhia uh, hong paikhia uh bang hang? Hi tak a sim ni ci leng, Paikhiatna lian 12 tang 30 le tang 3-na. Egypt mite in paikhia meng un ci ta hi ve. Bang hang hiam cih leh hih a tawpna, bangci a bawlsiatna, a tawpna ah hih gimna lianpi pen bang hiam cih leh Egypt mite, Pasian thu um lote, upna nei lote, tanu tapa a lian pen, a awlgol pen le a ganhing lakah zong a lian pen, a up pen in a sihna ngah tak ciang Egypt mite lau lo ta. Bang hiam cih leh Pharaoh a kici pen amah tua laitak a amah a lian mahmah hi ve. A lian mahmah kumpi bek hi lo. Amah kumpi dan a za bek hi lo. Pharaoh cihna thu lianlian pen bel Pasian zah a, mate amau thu a nei, Pasian hi ing a kici hi ve. Vangliatna khempeuh a nei hi ing a kici laitakin ah Moses le Aaron te hong pai in ah amau i Pasian muan penpen, maw taw, Pharaoh i tapa nangawn hong sih liang tak ciang amau hih pen hi thei nawn kei ei. Bangbang hi ta leh amau i upna khel a piangthak ding cih ahi sam lo hangin amau lau mahmah ta in ah, mate amau i nuntaknapi Nile gun nangawn zong sisan hong piang in ah, a gam uah, mate amau i up ahi, amau a up up ahi singkung lopate ahi zongin ahi, a diakdiakin ahi uiphukte bang pen amau i pasian khat mah hi ve. Maw, tak ciang Nile gun zong a pasian mah, bang hiam cih leh kum sim a tua Nile tui in ah Egypt gam pen bel, an le tui a kidim a a piakna Nile gun pen zong a biak kim lai, sisan piang tak ciang a uiphuk a biak kim lai, uiphuk teng tam lo mahmah in ah a inn sung uang dim in ah a gam uh a suksiat tak ciang a, aw, ei pasiante pen bel hi thei nawn sam kei cih tawh a tawpna ciang a hih Paikhiatna lian 12 tang 30-na sungah bang ci, paikhia meng un. Paikhiatna lian 12 tang 30 le tang 3-na sungah bang ci, paikhia meng un. Mate tua hi kei leh ko khempeuh si ding hi ung ci-in ah hih Egypt mite in ah amau ngen ta. Amau Egypt mi khempeuhte in ah tua bang a sihna hong thuak uh, a ta upa pen uh, a ganhingte uh hong si. Tua tak ciang a Pharaoh mahmah in zong Egypt mite paikhia meng un ci-in ah hong sawl ta. Bang ci a, Pharaoh a vang nei mahmah, Pasian zah a vang nei mahmah in hong sawl ta. Hih tak bang na gen hiam cih leh Paikhiatna 12 tang 32 tang, and also bless me ci. Thupha hong pia unla paikhia un. Pharaoh mahmah in zong amah a pian theih loh nam Israel-te i Pasian in ah thupha a piak ding cih nangawn zong upna hong nei ta. Tua tak ciang a ko tungah bangmah hong piangsak nawn kon, pai mengmeng un ci-in ah Pharaoh in hong sawlkha ahi hi. Hong sawlkhak tak ciang a amaute in ah, hih tak ah Egypt mite in ah tua bang a amaute lau mahmah in ah paikhia meng un a cih, mate Pharaoh in zong a cih hangin ah a taktak in ah ci, hih tak ah a genna khat ah, mate Lai Siangtho siamte in a atna, amaute in ah kisikna taktak tawh le amau Pasian sangin ah Israel mite Pasian pen vang nei zaw cih a theihsa mun ah kikhel nopna a neih hangin ah tua bang a a ci hi tuan lo hi. Tua khit tak ciang amau kikhelna nei lo, mate a lung uh so semsem ahi hangin ah a tawpna tak ciang ah Israel mite hong paikhia veve in ah San Tuipi mun hong tun tak ciang Israel mite tua tak ah gun kan ding tak ciangin ah, a kan ding uh tak ciangin ah a kim a pam ah mualte tawh tak ciang a mai ah la San Tuipi a pai theih loh laitak un ah hih Egypt mite in Pharaoh makai in ah tua bang a a vekpi uh a a thah kik theih nadingin ah amaute in ah na hong sem uh. Hih ah thu hoih mahmah khat bang hiam cih leh Israel mite in ah kum tampi tak Egypt gam ah na a sepna uh a thaman zong ngah hi ci-in ah hih tak ah Lai Siangtho sung ki-at maw. Bang hiam cih leh Israel mite in ah a paikhiat ding uh tak ciang ko Pasian bia ding a pai ding hi ung, ka Pasian uh pai ding, ka khite taute hong kawm un ci a. Hih tua zong Pasian i, bang ci a, Pasian i Kha Siangtho tungtawn a a ngetsak mah hi in ah, Pasian in zong Israel mite it lua mahmah ahih ciangin amau i sep thamante ngah hen ci-a zong hih takah khuanzi khat a piak zong hi thei hi. Tua tak ciangin hih takah Israel mite amau i sung mahmah Pasian in ah safety, amau sungah bangmah hamsiatnate om lo a, amaute in ah Pasian i thuphate a kicing taka nei a, Pasian vangliatnate amau sungah om hi cih pen a telsak nop mana tua banga Pasian in na hong sem a, Pasian in ah hih Israel mite pen ama i tapa masa, tapa masa bangin ah a tuat, a teel masak penpen ta masa hi ci-in ah zong Lai Siangtho sung kigen a. A thupi pen hih takah theih ding a bang hiam cih leh, Lai Siangtho sung i tua den a Paikhiatna 12 sung i sim tak ciangin ah Egypt mite i ta masa pen Pasian tawh kisai lo ta ahi ve. Israel mite pen Pasian ta masa hi in ah, ahi hangin ah Pasian tawh a kikop ta masate in ah suahtakna ngah a, Pasian tawh kikop lo ta masate in ah Egypt mite in ah sihna ngah hi. Hih teng mahmah zong Israel mite in tel thei le pen Pasian i vangliatna pen Egypt te sangin ah nasia zaw a, Pasian i hotkhiatna le Pasian i hehpihna pen nakpi taka kicing hi cih pen hih tuuno hong thah lian uh a kipanin ah suahtakna. Tua tuuno in ah Jesu Khazih i limcing hi a, tua tuuno hong sihna a um mi khempeuhte in ah suahtakna, tapa masa hi Egypt sunga a om Israel mite in ah a pualamah, Egypt pualamah suahtakna ngah. Ahi hangin ah tua tapa a um lo, tuuno sihna um lo a, bang tungah sisan a tat lote Egypt mite in ah, Egypt te ta masate in ah sihna ngah hi. Tua teng mahmah zong gupkhiatna pen kilang mahmah ta hi ci-in ah hi takah kimu thei hi hi. Hi takah en lai leng Pasian in ah ama i ta masate pen bel a tuam vilvel a, tua teng pan mah a mite lak pan mah in ah a tuam vilvel a hong teelkha nuntakna hong pia hi cih pen hi takah Paikhiatna 13 tang 2na sung bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah ama i ta masa pen mate a tuam vilvel a hong koih a, Pasian a dingin ah tua pen ta masa hi a, ama suan le khak a pung dingin ah Pasian in ah a nu i gil sungah a om a suak kha dan in ah Israel mite tua gam pan a hong paikhiasak, a ta masa ding a hong paikhiasak a, tua pen bang Pasian in ah ama i khanggui kizom ding. Upna sungah ta masa ahi Israel mite khanggui ah Pasian in na hong sep toh nadingin ah hi tangah na hong sem pah hi cih pen kimu thei ahi hi. Topa Pasian in ah eite a dingin ah a tuam vilvel in ah tua Israel mite ama i ta masa hong koihsak a, Pasian a um mi khempeuhte in nuntakna ngah a, a um lo mite in ah sihna ngah hi cih pen hi takah nak kitel mahmah hi. Pasian in ama i sungah nuntakna om hi. Amah a um khempeuhte in ah nuntakna om hi cih pen kinaktel mahmah a, hi takah Israel mite in ah Pasian i ta masate hi. A upna hang un ah tuuno that in ah, tuuno si pen bang tungah hong tat lian uh tak ciangin ah Jesu Khazih i gupkhiatna bucing pen tua takah mate Jesu hong sih nai lo hangin ah, Jesu pen kum 500 khit khawngte mate ci mai ni in ah, tua khit khawngte hong si hangin ah tua limlim ah zong Jesu i hehpihna le itna, ama i hong angvanna le ama nuntakna hong piakna pen tua takah 100% a kilang hi ta hi. Tua mah tu-in ah leitungah mi tampi takte in ah thuciam lui sungah itna hi kei, hehpihna om kei a cite a dingin ah tuni-in ah gen pak ni. Hih teng mahmah ah Egypt mite i ta masate bang hang si? Jesu Khazih limla ahi tuuno that lo, upna tawh that lo in ah a bang tung uah sisan tat lo a, Jesu sisan limcing tat lo ahih manin ah tua teng mahmah mate hong si a. Ahi hangin ah upna mate, hi takah upna thupi dan, Lai Siangtho lui pen upna hi kei, sepna hi a cite pawlkhat maw? Tua hi pengah hoih tak en leng, Lai Siangtho lui sungah upna hanga Israel mite in ah tuuno na that a, a muh ngei nai lo, a kigen nai lo, Lai sungah zong Lai Siangtho cih zong a nei nai lo, Lai Siangtho sungah Jesu hong si hi cih zong om nai lo, kim lai amau hong si ding hi cih upna tawh, Jesu hong si ding hi cih upna tawh tuuno na that in ah bang tungah sisan hong tat uh pen, tuni-in ah eite i lamlam a, Jesu, eite upna pen, eite Pasian itna pen a hoihzaw, a hoihzaw i cih cih hangin ah tua laitakate pen a ban het lo. Tua laite in a mu ngei lo, a kigen bek hi lai. Eite in ah a hi piang khin, Lai Siangtho sung om khin nangawn i up zawh loh ni tam mahmah hi in ah, mate tua laitakah upna bangzahta eite sangin a khauhzaw hiam cih pen hi takah kimu thei a, mate Israel mite in ah Pasian na um a suahtakna ngah a, tua takah Jesu Khazih i itna, ama hehpihna pen tua takah kicing hi cih pen hi takah siangtakin a kimu thei hi. Hi Jesu cih pen the Lamb of God, Pasian i tuuno hi cih pen hi takah Johan lian 1 tang 29na sungah hong kiat a, tuuno a thah a uh a bang tungah a sisan a tatna tawh mate Pasian i hong itna, a tapa hong piakkhiat a, tua tapa hangin ah eite in ah sihna panin ah kipelh ding hi hang cih pen tua pekpek in ah Pasian in ah eite ding hong lakkhiat khitsa ahi hi. Pasian in ah ama i lam pan a hong sepsak ding hi, hong sem khin maw, hong sepsak khin, a tapa hong pia, hong sepna bang, a tapa hong pai nai lo hangin ah a tapa hong pai ding hi cih pen ticia mahmah in ah Pasian in ah na hong sem a, hi takah Pasian hangin ah eite nuntakna i ngah theih nading, Jesu Khazih hangin ah eite nuntakna i ngah theih nadingin ah tuni in ah i hih ding pen bang hiam? Our responsibility to allow ourselves to be covered with this Redeemer blood. Mate tua sihna hangin ah eite gupkhiatna ngah a, tua sisan hang mah in ah eite, tua sisan in ah eite hong van a, eite in ah tuni in ah gupkhiatna ngah hi hang cih pen tuni in ah i tel mahmah ding thupi mahmah hi. Situipi hong kanna uh thu tawm en lai leng, Pasian in ah bang nasepnate hong nei thei hiam? Situipi hong kan ma un ah amaute trap in the desert ci. Situipi pen a mai uh a om hi ta. Amau sehnel gamah a pai dingah hong kipan ta. Tua tekah amaute pen a panglam tuak uh lah mual om, a nungah Kik ding ci leng lah Egypt gam hi ta. A tai nading om nawn lo hi ci. Hi takah Paikhiatna lian 14 tang 3na bang na gen hiam cih leh, Pharaoh will think the Israelites are wandering around. Pharaoh in thei lian hi, ama i ne hi mawk ahih ciang, ama i mun teng hi lian ahih ciang, Israel mite bel tu-in ah Situipi gei a tung ta in ci, tua takah bangci suahtak ding ciang ngaihsunsun ta un ci, hihte in delh ding, na that ding cih pen tichia lo ta e, amau tua lai takah gal sim dan khawng a siam lua, ne mi khawng amau a siam lua e. A mun khawng siam lua, Israel mite tua cimawh ta in ci, ci thei maw. Tua tak ciangin ah Pharaoh in ah ama i thupiakna tawh hong pai in ah Israel mite tawh kido ding in ah, Israel mite do a that mang ding in ah hong paikhia hi ci-in ah, hi ta Paikhiatna 13:18 sungah kimu a. Ahi hangin ah God did not want them to face war. Pasian in ama tate hih banga paikhia pah in ah gal tawh, gal le sa tawh kituak pah ding, gal dosak pah ding cih pen a ut het lo hi ci mawk hi. Tua mahmah in ah zong hi takah en ni ci leng, Pharaoh in ah Israel mite a paikhiatsak zong pen kisik mahmah. Paisak kei leh zong amau tua zahta zong buai lo ding ci thu. Ahi hangin ah a tapate uh, a tapa masate uh hong sihna pen bel a thupi mahmah, Pasian i thuhilh nopna, Pasian tate pen bel Jesu Khazih hangin ah, Pasian Jesu Khazih si hangin ah eite pen suahtakna ngah hi hang. Tak ciang Israel mite pen Pasian i tapa masate, Pasian ta Jesu Khazih hangin ah a piangthak hi hang, Pasian ta piang hi hang cih theihsak nopna limpi ahih ciangin ah tua teng panin ah Israel mite hong paikhia thei, hong suakta khin a. Den a gensa mah bangin ah Pharaoh in bel thei. Amah kisik lo, a paikhiasak lel ni na, den ciangin ah San Tuipi tun tak ciang eite in ah man kik lel ding hi cih khat tua mah, amah tua banga aman ni biuha nei khin hi ve. Tua tak ciangin ah hi takah Israel mite in ah bang kisam semsem ciang, upna mah hong kisam zel. A upna hangin zong amaute in ah bang hong pua hiam cih leh, Joseph i a luang khawm zong, Joseph i a guh a tang, a si khinsa pen zong hong pua uh hi ci-in ah, takah Paikhiatna 13:19 sungah gen a. Tua a hong puak khak uh tak ciang amau upnate khang semsem a, aw, Joseph in ah hi Pasian i lamlahna tawh eite in ah tu-in ah suahtakna ngah hi hang cih tawh hong paikhiakhia. Tua tak ciangin ah at the sight of Pharaoh's army, tua bangah a om laitakin ah San Tuipi mai-ah om ngeingai a, a cih nading a theih loh laitak un ah Pharaoh te in ah a nung pana hong zui cih mu ta uh. A muh tak ciangin ah amau i upna khempeuh, den a a lawpna khempeuh, San Tuipi a kan khit tak ciangin ah la sa un ah, Lai Siangtho Pasian hun khia ci-a la sak hiauhiau na teng khempeuh hong bei ta. Tu-in ah bang amau i upnate hong bei hi ci hi ve. Takah tua lian panin ah amaute in ah Pasian i hutkhiatna, Pasian in ah Israel mite hunkhia a, Egypt mite tapa u pente a thahnate, tak ciangin ah Pasian in na lamdang tampi tak a bawlnate khempeuh, Pasian in ah vanglian zaw hi cih a theihna khempeuhte uh tua teng panin ah hong bei hi ci mawk hi. Tu-in ah bang cih ding, Pasian pen eite hong hun zo takpi ding hiam cih tawh amau hong paikhia uh hi. Hi hangin ah Pasian in ah a hutkhiatna bang ci, a part in the sea. Pasian in ah tua San Tuipi a piang thei lo ding mun panin ah San Tuipi hong kikhensak a, amaute suahtakna ngah hi ci-in ah hi takah hong gen a. Paikhiatna lian 14 tang 13 pan 14 sung en leng, Moses in mipite dawng kik hi ci hi ve. Lau kei un, note in ah dingtang unla, Pasian i hutkhiatna tuni-in ah eite tung tung ding hi ci-in ah um un. Tuni-in ah Egypt mite na muh uh, i nungah hong delh Egypt mite pen khatvei zong tuni-in ah na khang un ah mu ngei nawn lo ding uh hi. Ahi hangin a kisap pen bang hiam cih leh, note in ah daitakin um un ci maw. Tua hi-in ah Pasian in na lamdang hong sem ding cih pen eite nuntakna i theih khitsa, daitaka Pasian na lamdang sep pen eite in i ngak theih ding thupi hi. Hi ta Paikhiatna 14, 13, 14 sung bang ci, in the face of the people's lack of faith. Tua mite in a upnate hong bei ta. Pasian i lamlahna khempeuhte tua Egypt mite a muh lian uh pana hong bei lian. Tua teng pana Moses in a mipite tungah na upnate khan kik un ci-in ah hi takah hong hanthawn kik hi. Hi takah Moses in ah hih Paikhiatna lian 14, 13, 14 sungah a gen kammal nam li teng en suk leng, hi takah do not be afraid, lau kei un cih tak ciangin ah eite nuntakna hih pen first step, Pasian tawh gualzawh khop nading in ah i first step, a step masa, a kal masa pen bang lau loh ding, ka lau loh ding. Leitungah zong i phut nading khempeuh, i sep nading khempeuh lau loh masak ding pen thupi mahmah hi. Gualzawh khop nading zong Pasian i gualzawhpih ding hi ci-in ah lau lo a Pasian muang tak a i pai ding. A nihna stand firm, dingtang takin ah i dinmun cih tak ciang i upna ah om tinten ding. Patiently ci, lungduai takin ah i upna ah om tinten ding a Pasian tawh pangkhawm ing, ken gualzo ding hi ci-in ah phun lo a i dintan ding thupi mahmah. Tua khit tak ciangah bang Pasian i gupkhiatna pen eite in ah i muh theih ding, Pasian eite hong makaih ding a, Pasian in ah eite gualzawhna hong pia ding hi, hong gumkhia ding hi cih pen i upkhiat nading in ah tuni in ah i lungsimte i sangkhai ding thupi mahmah hi. Jehovah Pasian in ah eite ading in ah mangpang a hong dosak ding hi cih pen muang ngiat ding. Bang hang hiam cih leh eite in ah i hih theih nading choice dang zong kinei tuan lo, thu dang zong kinei tuan lo. Pasian lo in ah eite gualzawhna hong pia thei lo hi. God fights for us against. Pasian in ah eite hong gualzawhpih ding. Satan bangzah ta i lau a, i phunphun zong a tawpna ei le ei bangmah hih thei tuan lo. Maw, Pasian khut sungah na khempeuh om ahih ciangin muang taka phun lo a, dai taka i om ziau ding pen a thupina maw. I phunphun hanga ei i sep zawh mahmah om lo. I ciakciak hanga i phun zawh mahmah khat zong om lo. I ut bangbanga i pau a, i nuntak hanga zong i nuntakna pen bel kum tampi tak khak theihna zong om tuan lo. Eite in bangmah hih thei lo ahih manin ah tuni in ah Pasian tung kipumpiat ding cih tak ciang bang ci, Pasian aw, ka sungah na hong sem la, ka nuntakna ding, ka mailam a ding na hong sem la, nangmah sungah kong ki-ap hi ci-a i nuntakna i kipiak theih ding pen a thupit zia hi takah Pasian i hotkhiatna ngahte a ding in ah tuni in ah thupi mahmah hi ci-in ah hi tang gen ahi. Tua banga Satan tuipi hong kan ding hun hong tung ta maw. Hi ta Paikhiatna 14, 19, 31 om bang ci, God gave the people only one command. Bang hiam cih leh Pasian in ah gualzawhna hong piak ding tak ciangin ah Israel mite tungah bang a gen hiam cih leh, note in ah bang hiam leh go forward hong ci ziau ve. Exodus Paikhiatna 14, 11. Pai ding hi ziau. Go forward. Mapai un. Pai un hi ziau maw. Tua manin ah gualzawh nading i neih leh Pasian tawh i tonkhop nak leh pai ngam ding, sem ngam ding. Tua teng pan a a pai uh tak ciangin bang a upmawh loh uh thu tampi tak hi tang hong piak hi ve. Paikhiatna 14 sung i sim tak ciang Pasian i hotkhiatna hi ta bang ci. A masa pen in ah the angel of God and the pillar of cloud. Pasian i vantung mite pen meikhuam bangin ah a mai uh ah hong om lian between the camp of Israel and the camp of Egypt. Egypt mite a nung pan hong delh in ah, Israel mite pen San Tuipi mai om in ah hong delh hong pha ding hi ta. Tua a kikal lian ah tua meikhuam a cih pen bang vantung mite hi ci. Pasian in ah Elisha nasempa a mit a honsak tak ciang Elisha nasempa in ah vantung mite tam zeizai in ah Syria galkapte sangah tamzaw ci a muh dan a, mate, tua takah vantung mite in ah hong dal pah lian ahi ve. Tak ciang nihna bang ci, zan tak ciangin ah tua meikhuam mah pen bel bang vantung mite mah ahi ve. Pasian i vangliatna in ah zan tak ciang tua meikhuam in ah tang in ah Israel mite lam lakah, gam lakah lam hong lak a, sun tak ciangah zong nisa luai ciangah, mate, sehnel gam pen nisa luai ciangah Pasian in tua a meikhuam mah zang a Israel mite nisa dalna na zang leuleu. Mate, i cihnopna bang ciang tua desert i cih khong pen a taktakah a lauhuai mahmah ahi ve. A lauhuai mahmah mun. Bang hang cih leh gul gilo tam mahmah maw taw. Hih sehnel gam i cih khong pen gul a gilo penpen le a hangsan, bang hang hangsan sa lo mahmah i ciangah tua sungah teng zo ding cih pen bang a hangsan lo buangte teng zo lo ding e. Tua manin ah amaute in ah gul khat in zong pet ngei lo, lungno khat in zong a sau na ngei lo, thona kang khat in zong pet ngei lo cih pen bang tua meikhuam i cih pen meikhuam bek hi lo in ah vantung mi tangial in ah amaute pai nading khempeuh ah a dal a, a kem hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua teng panin ah amaute in bang na lamdang mu a, Moses in a khut hong lamto a, a ciangkhut tawh San Tuipi hong sat tak ciang San Tuipi lang nih ah hi bang kikhen lian in ah a laizangah Pasian mite in ah tui sungah tua a tui zong pen bel a kawt hi, a kawt hi lo lai ci a ve, tua a paina keu sitset hi ci a ve, tua a keu sitset a pai hialhial un ah a langkhat ah Pasian in a hon kha. A vei a tak uah tui om maw, a vei a tak uah tui om. Tua tui in ah, mate, hi takah water as walls on the right and the left. Amau i pangah a dal, Egypt mite hong pai a hong do theih lo, kuamah in hong do theih lo le na, tua tui mahmah in zong amau dal hi ci. A haksatna uh pen tui ahi ve. Ina ei hanga Pasian in suahtakna pian, na lamdang piansak te, tua tui mah ina amau kem hi mawk hi. Tua ina khatvei tak ciangin ah i galte cih hong haksatna cihte tungah i phun loh ding. Pasian in na hong sem le pen tua i haksatnate, i galte mahmah ina eite a dingin ah nuntakna hong pia thei, hong kem thei le hong cing hong kem thei. Ahih manin tuni-in ah i galte, hong phunsante zong, hong hotte, hong mudahte zong in ah, hong gal, hong langpante peuhmah tuni-in ah i huat khak loh ding a, i phunsan loh a, i samsiat het loh ding pen a thupitna pen hi takah kimu thei. Tena a gal lian pen uh bang, a suahtak theih lohna, a ngaihsutpi pen uh pen San Tuipi ahi ve. Ahi hangin ah San Tuipi mahmah in ah amaute kemcing. Tuna pai lai leng hi ta, the Egyptians also entered the sea ci. Tua sung mahmah zong Egypt mite hong pai. Egypt mite hong tawnsuk ta. Amau zong a kigamla nawn lo. Ahi hangin ah a laizangah Pasian i vantung mite in ah kem veve maw. Denai cih mah banga meikhuampi cih pen vantung mite kem. Khat veve tak ciangin ah tua i suahtak nading mun ci mai ni in ah, i paina mun Pasian in ah hong lahsa hih vangliatna tawh kidim mun, eite in ah tua haksatna Pasian hong khenpih tak ciang zong i galte zong hong zui veve thei. Bang hong zui veve thei. Khatvei ciang kingaihsunte khat a bang hihte mi gilo, hihte gilo mahmah uh a, mi khemkhem tua ci a, a bang hanga thupha sang veve a, inn khawng nei a, mawtaw khawng nei, a bang hanga hih ci veve, kampha veve, Pasian zong bang ci a i cih laitak hun a om dan mah a, Egypt galkapte le a Egypt mite mahmah zong tua tui sung hong tawn ahi ve. Pasian thupha piakna tui sung mah zong hong tawn ahi ve. Ahi hangin a kilamdanna bang ci, at dawn God upset the Egyptian. Ahi hangin a Pasian in a tua laitak in a Egypt mite khempeuh pen hong that. Israel mite gualzawhna hong pia. Koi bang hong pia? Israel mite a lungman laitak uh a, a bang ci a, i nung pan hong pai veve lo mah ci a, phun veve lai uh. Pasian i thupha sungah luang khin, Pasian thupha sungah om khin napi a, a nung a et uh tak ciang bang ci, Egypt mite muh ciangah a bang ci hi a ci leuleu. Ahi hangin a Pasian in a tua thupha, migilote in a thupha sang dinga a kilawm lohna hi tak kimu thei. Nang bel na leitung mit tawh thupha sangsang a ding, ala, ei paina mah pai lo maw, ei neih mah nei lo maw, ci kha ding hi teh. Ahi hangin a bang hi takah, as they try to retreat, the sea returned to its course. Tua tui sung mah hong tawn, na lamet lohna mah amau zong hong tawn suk. Ahi hangin a Pasian in a Israel mite in a ma lam khat ah a tun khit uh tak ciangin a, a tui pen damdam in a hong kimat kik, hong kipeh kik in a, tua laitakin a Israel mite a that nuam a, a langpan nuam a, a susia nuam Egypt mi khempeuh pen tua tui sungah hong si uh hi. Tuni-in a lauhuaina bangzah om ta leh tua sung pana hong hunkha thei. Tua tui, tua a lauhuai na sak mahmahte mah zong Pasian in zanga nang nuntakna hong hunkha thei. Tua mana haksatna i phunsan het loh, tua sung mahmah pana, tua mahmah sung panin a zong Pasian in a na galte samsiatna hong sak. Nang a dingin a samsiatna ahi lo hangin a na galte ding samsiatna, nang a dingin thupha, na galte dingin a samsiatna. Pasian in a na khempeuh pen nang a dingin thupha zang thei cihna hi ziau hi. Tua manin a tuni-in a i phun het loh ding, bang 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 leitung i pua sihna i tuak zong, haksatna i tuak zong phun het lo a, tua sung pana Pasian i thupha le Pasian i hong piak ding thupha tampi tak le suahtakna, gupkhiatna kinei thei manin a upna tawh. Takah bang ci, Paikhiatna lian 14, tang 15 sung gen bang, go forward, ma pai ding, i ma nawt ding, tua bek tawh eite i kalsuan ding thupi a. Israel mite in a tua takah gupkhiatna a nih veina ngah ta. A tapate uh si lo, Egypt pana paikhia gupkhiatna. Tak ciang tua teng pana situi, Santuipi panin a suahtakna ngah in amaute in a lasa in a Moses le Pasian i lasa uh. Mah tua takah Pasian phatna la nasia takah hong nei uh hi ci. Tua takah amaute in a celebration, hong puai khan ta uh. The Song of Moses, Mosi la i cih pen tua takah hi. Mangmuhna lian 15 tang 3-na sungah bang na gen hi takah, amaute in Pasian nasem Moses la le Tuuno la sa uh hi. Bang hiam cih leh Moses i nasepna pen, nasep Moses la kici, Tuuno la bang hang sa? A suahtak masakna uh, Pasian in a Tuuno thatsak in a, tua Tuuno in a Jesu lim lai a sisan tawh gupkhiatna ngah hi cih pen tua teng pana amau kitel sitset. Hi tak Lai Siangtho tampi tak mate sim leng tak ciangin a, lai a commentary tampi tak i sim tak ciangin a, tua Santuipi sungah a pai gupkhiatna a ngahsa Egypt gam panin a, ci mai ni in a, a patna in a gen kik leng, tua Egypt pana hong paikhia khempeuh pen upna tawh, upna tawh Pasian hehpihna hang bek in a gupkhiatna ngah hi ve. Tua hong paikhia meimuai khempeuhte pen Pasian tawh kiciamna hi lo, kiciamna hi vet hi lo. Pasian a gupkhiatna hong pia ding ka hih manin a, Egypt pan paikhia sak ding ka hih manin a, note in a za tem nawn kei vo, zu nawn nawn kei vo, ahih kei leh nu le pa mawhna bawl nawn kei vo, ahih kei leh mi that nawn kei vo, na ci het lo. A um khempeuh na ci ziau hi ve, tua takah maw, step masa hi ve tua pen. Egypt gam panin a, dawimangpa khuasung pan a i paikhiat nading pen step masa upna tawh Jesu Khazih sangin a, ama sisan in i mawhna khempeuh sawpsiang hi ci upna i neih khit tak ciangin a, eite in a bang ci, Israel mite mah bangin a Santuipi sungah tui kiphum ta, tui kiphum ta, ei zong tui kiphum. Pasian in a hoihna hong kal masa lo, tui kiphum. Tua khit tak ciangin a bang ci, hi takah i et tohtoh tak ciangin a, hi takah Pasian in a eite gualzawhna hong pia nuam a, hong sam kha a, mate Pasian in a kiciamna hong neisak nuam hi ta maw, den ciangin a paito lai ni in a, tua bang ci, see what happened now. Moses leads Israel in the song of praise. Moses mahmah in zong la makaih a, Miriam in zong a nupi teng tawh choir sa hi ci-in a, hi takah Paikhiatna 15 sung kimu a. Hih la sungah bang kihel lo hiam cih leh, hi takah i theih ding mah, no mention is made of what Israel has done. Israel mite i sepna, a mawhna, a khialhnate, ahih kei leh a mi thah khaknate uh, a mawhna bawl khakna khempeuhte, tua khempeuh pen lo kikik nawn lo, sam kikik nawn lo hi ci ve. Tua la sungah gualzawhna bek la sa. Tua manin a tu-in a i nuntakna hih pen i theih mahmah ding. Amaute in a Pasian phatna le Pasian i hehpihna le Pasian i gualzawhsakna bek, tua bek sa. Mate Pasian in a galte a thahsakna ci hong pha lo. Ka galte tua bang dosakna. Tuna tu laitak a Zomi sungah la khat tua bang e, tu nung a Zomi lengthe sua kisa Pasian a khe bang e, hong tansak hen, hong samsiatsak hen, hong thahsak hen cih la pen maw. Tua bang la pen i sak het loh ding hi takah a thupi mahmahna Paikhiatna lian 15 tang 6na sua bang ci. Hi takah bang kihel lo ci hiam? Not only does it praise God for destroying the enemy. Amau galte a thahsakna, den mahmah a thahsakte thu nangawn zong pha lo hi ci. Piangthakna nih khit tak ciang, Pasian gupkhiatna ngah tak ciang, eite i nunglam a thu khempeuh, i galten bangzah ta hong simmawh cih khawng zong gengen ding hi nawn lo. Miten bangzah ta hong simmawh, ka pianthak ma tua, ka tua cih, cih khawng zong gengen ding hi nawn lo. Tua khempeuhte mangngilh a, Pasian in tua i mawhna khempeuh maisak a gupkhiatna hong pia hi. Phu hong laksak in cihte pawl la khawng saksak ding hi nawn lo. Hong tua cihsak in, a khe hong koihtansak in, a cin uh hong lakkhiatsak in cih khawng, a mit hong khelsak in cih khawng, tua late pawl khawng pianthak khit tak ciang a i sak ding nawn lo. Israel mite mahmah in zong San Tuipi a kantan khit tak ciang bang ci, hi tak bang ci. In this song, no mention is made of what Israel has done. Israel mite a mawhna bawl khempeuh pha nawn lo. Pasian in ah bang ci a Israel mite a thahmangna, a uiphuk khawng a omsakna, a San Tuipite, a Nile Tuipite, bang ci a sisan a piannate khawng, thovai thokang a omna Israel mite in tuate khempeuh mu hi mah taleh tua takah gen kik nawn lo. Bang bek ci uh hiam cih leh hi takah bang ci, amau in Pasian nasepnate in kote in kicing hi ci maw. Bang ci a admire for its work. Ci ziau e Pasian i sepsaknate tung lungdam a, lungdam kohna la bekbek sa a, direction of those who hear what has happened is announced maw. Tua takah bang ci, Pasian i gualzawhsakna la bekbek sa maw tawh. Mite tua ci, tua ci, ka tua ci, tai ci hong gengen nawn lo. Hi takah Paikhiatna 15:17na sung pan, "You shall bring them and plant them in the mountain of your inheritance." Hi takah bang ci a le, Pasian in ah ama i mite tua takah tuiphum ta in ah a thak sitset a piangthakna tawh tua mual siangtho tungah amaute kisuan a nungta a Pasian i khanggui kizop nading a Pasian teel mite hi ci-in ah hi takah na gen ahi hi. Tua takah bang ci, when God judgment have been manifested. Pasian i thukhenna pen hi a om. Pasian i thukhenna bang ci, tua evil ahi Israel mite a langpan khempeuhte Pasian in ah beimangsak, eradicate. Tua tak ciangin ah bang ci, the redeemed of the nation will praise ci. Suksiatna a kineite pen Pasian mite a langpangte kisuksia. Tua khit tak ciang bang ci, Israel mite in bang, amaute gupkhiatna ngahte in ah Pasian phat in ah, Pasian i hotkhiatna sang in ah, Pasian hotkhiatnate mu in ah, Pasian i judgment, Pasian i thukhenna, thukhenna pawlkhatte in a deih lo pawlkhat om. Thukhenna cih pen kisam lua. Pasian in thukhen kei leh Egypt mite si lo ding. Bang hang? Egypt mite tua tui sungah, San Tuipi sungah si lo ding. Pasian thukhenna kisam ahih manin ah, thukhenna cih ciang lang ding om lianlian. A hoih le a hoih lo, a hoih lote bang Egypt mite San Tuipi tung si. A tak ciang Pasian thukhenna, Pasian i thukhenna upna hanga Pasian thukhenna thuakte bang gupkhiatna ngah a San Tuipi sihna sung pana suakta maw. Tua pana i nuntakna pen Jesu hong pai ding tak ciang, ci mai ni na, Jesu hong pai ding, vantung gam ah zong thukhenna zong om lai. Tua Jesu hong pai ding tak ciang thukhenna, mete a hoihte hoih lai ta in, a hoih lote hoih lo suak ding, a hoihte hoih suak ding cihte pawl zong thukhenna kisam. Bang hang hiam cih leh hoihna le hoih lohna om kei hang a ki-om, tua pen atheist te upna hi ve. Atheist ten bang ci maw, atheist ten bang ci. Leitung a hoih lo cih zong om kei, a hoih cih zong om kei. Na khempeuh pen bel natural, mete tabawa a piang hi. A hoih lo cih zong om kei, tua cih zong om kei. Tua pen bang judgment deih lote ve tua pen. Tua pen ei Christian ten bang hanga judgment deih, bang thukhenna deih? Bang ci ei leitung mawhna sung pan suakta nuam. Suahtakna ngah cih limlim zong Pasian thukhenna hi pah ve. Pasian lam a pan nading a thu suahtakna hi cih pen tuni-in ah thukhenna pen suahtakna, gupkhiatna hi cih zong i san theih ding pen thupi mahmah a. Tuni-in ah singing the song of Moses and the Lamb. Suahtakna i ngah tak ciangin ah bang ci, Moses le Tuuno la sa ding hi hang cih pen tuni-in ah a kigen thakthak, a kigen kikkik hi hang maw. Topa in ah eite suahtakna hong pia nuam. Topa in ah i nuntakna eite suahtakna hong pia nuam ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna Topa in ah bang ci, pai un, pai un. I masuan ah i pai ding. Pasian sungah upna nei, Pasian sihna, Pasian in ah ama nuntakna hong pia eite gupkhiatna i ngahnate tuni-in ah phawk kikkik a Pasian tawh a kalsuan thei semsem ding a, Israel mite bangin ah i tuahsiatnate, Egypt gam a i tuahsiatnate zong in ah mi hong simmawhnate, i galte hong thahsak in cih khawng a late pawl khawng zong phuakphuak nawn lo a maw. Tuni-in ah bang ci, pianthatna nei khit a, tui kiphum a Pasian tate i khit tak ciangin ah Pasian hong gualzawhpihnate bek la sasa ding a, Pasian i gualzawhnate sungah tua tuipi tungtawnin ah, tua tuipi sung mahmah, mete, hamsiatna tawh kibang tua tuipi sung Israel mite in ah hih tuipi in ah amaute ding a dal penpen le hamsiatna, sihna puak thei ding tua tuipi a sak laitakah Pasian in a nasem Pasian in nang sem a suahtakna tua tuipi mah hong zang ahi ve. Sihna hell khuk a sang uh pen Pasian in thupha pia, suahtakna pia, tua mah hong zang a amau tua tuipi sungah kan a, tua sung panin amau suahtakna hi. Tuni in ah zong i nuntakna haksatna tampi tak thuak kha mah ni teh. Hihte in ah Satan nasep hi, ahih kei leh hoih lo mah na sak zong tam mah in teh. Hi hangin ah Topa in ah hong hunkhia nuam leh tua sung pan mah hong hun kha, tua sung pan mah a nang i migitna leh na upna mah Pasian in ah tua sung pan a thu hong khen a, Pasian in ah tua sung haksatna sung pan mah a thupha hong pia ding. Lampi dang ah Israel mite San Tuipi tawnsak lo a lampi dang ah pia hi tuan lo. Tua haksatna sung mah Pasian in lampi hong honsak a, hihte suahtakna ngah ding hi hang cih thei khawm a, tua tuipi sung tuni in ah ngaihsun a, haksatna tawh kibang tua tuipi sung pan Topa in ah eite hong gumkhia ding hi cih tuni in ah a muang thei ciat ding a Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.